Так, ассаламу алейкум. Буьйса дика йойла, махкой, вежарий, йижарий. Аса Мегионехь хилла долу цхьа дойнах лаьцна иштта къамел дийр ду вай аьллера. Мегион иза гӀала ю, Ханты-Мансийский автономный округехь, северехь ду и. ТӀаккха цигахьа почти цхьа шо хьалха, шо кхочуш ду кхин цхьа кху кӀира даьлча. Цхьа шо хьалха, хьалхара февралехьа, оцу бывший, действующий ОМОНовцаш, эцу вай цхьа нахана теш-бехк бина цига, травматический тапчанаш йиттиний, иштта кхин леттий, ницкъ биний, иштта цхьа цундарх цигахь. ТӀаккха хӀинца хӀара Абдуллаев Ислам бохуш, масийтта шуьга кхаьчна хила мега рассылкаш. ХӀокху хьалха бӀаьсте, аьхке, гуьйренна, суна а хууш, кхузза, мел кӀезга а кхузза рассылкаш йина цигара наха. ТӀаккха, ва алейкум ассалам массаьрга. Мел кӀезга а кхузза рассылкаш йина цара хӀокху шарахь, кхузза йина цхьа а схьахетарехь. ТӀаккха цигахь дерг хӀинцехь, связи дойла, Абдуллаев Ислам бохуш ву цига накъост. Кхана оцу Мегионехь суд ю церан хир йолуш. ТӀаккха оцу судах лаьцна, цигахь хилла гӀуллакхах лаьцна, ва алейкум ассалам, иза Ингушетера, массарна, ва алейкум ассалам. Цундела цхьацца хӀума дийца а дуьйцуш, хӀокхерга прямой эфирехь телефон тухуш, иштта хӀума дийр ду вай. ХӀинца Исламига дуьххьара телефон туху вай, тӀаккха Ислам вистхуьлуш шуна хезар хир ду, Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду. Так. Тахана цкъа хӀу дагахь ву аьлча, тахана нохчийн маттахь дуьйцур ду вай, цигахь хилларг а цара муха хӀу дарий. ТӀаккха кхана церан 9-го, 10-го шина дийнахь суд ю цига хила езаш. ТӀаккха кхана, нагахь санна аьтто хилахь, буьйсанна юха эфире а дойла, уже гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду вай, кхечу къаьмнашна а, гӀазкхашна а дӀахазийта. Так, Ислам, Ислам, Мегион. Так, Ислам, Мегион. Алло, ладугӀуш ву, Ӏийса, маршалла ву. Делера маршалла хуьлда, Ислам, Делера маршалла хуьлда. ХӀун деш ву? АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, Ӏийса, дӀаӀаш ду. Дела реза хуьлда. Ислам, ас сразу прямой эфирехь латийна хьуна хӀара, хьоьга звонок громкий связехь ву хьуна. Так, на данный момент 123 человека ву хьуна ахь дуьйцург хезаш, тӀаккха тӀаьхьо видео хьожуш хенахь нахана хезар ду. Вайша. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, массаьрга ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин, амин. Ва Ӏалайкум ассалам. Вай хӀинца цигахь хилларг дац, Ислам, масийттаза рассылкаш а йина, оцу рассылкаша нахе кхаьчна хир ю, цигахь иштта Мегионехь, Ханты-Мансийский округехь долу хьал дуьйцуш а. ТӀаккха цунах лаьцна иштта мел а цигахь хилла долу хьал а довза а довзуьйтуш, хьалха ас жимма сайн хууш кепара ас дийцинера, хӀинца ахьа Хьамзатца, Хьамзат адвокат ву, массо а хӀумане бала кхочуш а ву, дика накъост ву, Дала мукъалахь. ХӀинца вайшиъ цкъа вистхиллачул тӀаьхьа, вайшиъ вистхиллачул тӀаьхьа юха Хьамзатига а тоьхна, цуьнга а иштта къамел дийр дара ас. Иштта хӀума дара. Дела реза хуьлда, Ӏийса, Дела реза хуьлда. Массарна. Ахь деш дерг доккха гӀуллакх ду. Ислам. И массарна хууш ду, алхьамдулиллахӀ, хьо волуш дика а ду. С первого дня гӀуллакхана сагатдеш ду, хууш ду иза. Ислам, Дела реза хуьлда. Ислам, и хӀинца хьан тӀера доладеллийрий, муха дарий аьлла, ас, ахь цхьа иштта, ну, в принципе, кхин даха дан ца уьш, цига муха доладелли иштта дийцахь? Дика ду, иза 1 февраля дӀадаханчу шарахь дӀадоладелла ду иза, кхузий иза цхьацца вайнехан бераш дара охьадогӀуш, городе охьабаьхкина, иштта гӀовш кхетар дара, хьо волчуьнга охьадогӀуш дара аьлла, иштта нисделла иза. Цига тӀевахар нисделла сан, цига тӀе а дахана, цхьанне юкъа оцу, и бераш, и ОМОНовцаш бу-бац юьхьанца хууш дацара иза. Цу нехан племяннико болх бина, машен тӀехь водитель болх бина, цу кӀантана ахча хьа ца деллера цара, зарплата. Хьа ца делла, 49 дара иза, иштта 50 тысяч дара, и ахча дара иза. Ислам, Ислам, бехк ма билла. Наха иштта массарна хууш дац хӀара хӀун ду, цкъа иштта вкратце, иштта али ас, в общем, хӀара хӀун ду али, наха. 1 февраля 2018 года ду иза, цхьа шо кхочуш ду кхийца. Ду, ду, первого цхьа шо кхочуш. Аса иштта цхьа, в общем, эр ду, цигахь цхьа нохчийн кӀант хилла оцу Мегион бохуш, оцу гӀалахь, Ханты-Мансийский округехь болх беш. Оцу шен цхьана фирмехь болх беш волу, зарегистрировать вина ца хилла, официально договор йолуш, цхьа договор иштта ца хилла цуьнан. Просто иштта цхьана мечиг юй, гӀазкхи яра кхин, схьа ятарехь. Цо иштта цхьа дош делла, иштта оцу тӀехь болх араваьлла, шен болх беш хилла кхин. Иштта дуй, Ислам? Да, да, да. ТӀаккха масех баттахь болх бина оцу кӀанта, тӀаккха оцу цхьана шина баттана делахь, я цхьана баттана, эха баттана делахь, 49 500 рублей хилла кхин. И оцо хьа ца делла зудчо. И цхьана хӀуманна тӀехула дала дезаш дуй, даций, хьо бахьанехь шен штраф тоьххий, хӀара хилли, важа хилли аьлла, оцу тӀехула къовсам хилла, и даже и штраф тоьхна хилахь а, хӀокху кӀантера цхьа ледарло яьллий, хӀокхуьнгара цхьа галдаьлла хӀума, хӀокхо хӀума диний дина дац, и дуй цхьа а кепара, хӀокхуьнан бехк болуш а дац. Даций, Ислам? Дац, дац, абсолютно. Просто бахьана дарий цу зудчо, и бахьана а дина, ну, тӀаккха царна навстречу бахана, уьш, навстречу бахана, первую встречу со воцуш хилла церан уьш, 29 января вовшахкхетта вистхилла. Если цу кӀентан бехк балахь, и цуьнан бехк болу, и сумма тӀе дӀа а яьккхий, йисана йолу сумма цу кӀантана хьало аьлла, цу тӀехь иштта и решени хилла цу кӀентан ненан ваша Анзор цигахь вист а хилла, кху кӀентан аша бехк бу боху, нагахь санна, давайте иза тӀера а даккхий, дисана долу ахча кӀантана хьало, хӀара шен тахана доьзал кхобуш ву аьлла, уьш вистхилла дӀабахана. Юха 1 февраля оцу, и зуда, оказывается, и зуда юй, Ӏийса, и кӀант болх беш хилла волу зуда, цу зудчунна гергара нах хилла и ОМОНовцаш. Вот как они туда попали. Юха оцу 1 февраля оцара, цаьрга телефон тухий, хьадуьйла, шайн ахча дӀадахьа хьадуьйла, олий, иштта и кӀело йина, цигахь полностью шайн меттиг кечйина, шаьш и белхалой хиларе терра царна хиъна, и дика меттиг выбрать йина. Камераш а йоцуш бай? ХӀа, хӀа, цхьа камера йоцуш, тӀаккха цхьа свет хӀума, иштта дика меттиг выбрать йина цара, ворхӀ даьлча сарахь кхузахь Ӏаж ма вай, чӀогӀа Ӏаж хуьлу кхузахь, январь, февраль, суьйранна Ӏаж хуьлу кхузахь, ворхӀ даьлча. Юха цара цига хьакхайкхина уьш, хьан тӀебалабо, уьш кху городехь бац, шаьш уьш Покачи городехь охьабогӀу кхузий Мегионе. ТӀаккха тхайн вовшийн телефонаш дуй, тахана вай вовшийн тӀедоьдуш, примерно бухахь волу нохчий мила валахь телефон тухуш, вовшийн тӀе а доьдуш, вовшийн хьовса а хьовсуш Ӏаш нохчий ма дуй вай. ТӀаккха тӀевогӀу, тӀе а лоцу, чай мала до хӀума а яа, юкъе дерг, кхин дерг ша верг хууш вуй, ца дийчи. ТӀаккха телефонаш тоьхна вовшийн иштта барт хилла, со цига дӀа тӀевахана, цигахь тхо тӀедаханчохь, уьш, короче, где-то человек 15-16 ву уьш. Шайн ах формаш йоьхна бу уьш, ах гражданкаш йоьхна бу. ТӀаккха кхин машинаш яра цаьрца на подстраховку лаьтташ. Уьш бохуш. Машинаш йоьхна. Уьш бохуш, гӀазкхий бу-кх, ОМОНовцаш бу-кх, буй? ХӀаъ, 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 и церан агӀо, хӀаъ, и гӀазкхий. Уьш тхо виъ бен вац цигахь. Уьш а ву, уьш кхоъ ву тӀевеана, тӀаккха со тӀевахана, ну, тхо, в общем, тхо виъ бен вац цигахь. Юха, короче, цигахь муха нисделла хьуна аьлча, и церан и Денис бохуш, и церан хьалхаваьлла ву иза, и цхьа иракез санна, и цхьа прическа а йина, по бокам шен выбрить йина кечвелла ву, и полностью форма йоьхна ву и тӀе, и ОМОНовский форма ю цунна тӀехь. Иза юьстах лаьтташ ву, оцу толпан юьстах лаьтташ ву иза, юха Со цига тӀе ма кхаьчнехьа, со цига тӀекхаьчча хенахь Анзора, цуьнан племянникаш уьш уже бист хуьлуш лаьтташ бу цигахь цу толпаца. И Денис а юьстах, жима юьстах лаьтташ ву и метрал там. 6-7 юьстах лаьтташ ву и цу толпана. ТӀаккха со цига тӀе ма кхаьчнехь, со сразу цу Денисина тӀе воьду, ас цунна тӀе а воьдий, ас олу, аша телефон тоьхна, нах хьа а балийна, ахча дӀалур ду аьлла, хьа а кхайкхина, хӀара ситуаци меттехь, хӀун дан ловзош ю, аша бацахь движение хӀун дан йоккхуш. Оцу моментехь со цуьнга вист хуьлуш волуша, важа, вуьш лакхавуьйлало. Вукхара, царна юкъахь ву Марат бохуш цхьаъ. Цу Маратас провокаци а йо, Анзори царний, иштта юьхьанца уьш латабуьйлало, цигахь дӀадоло церан, и в этот момент уьш лата ма буьйлабелла, со дӀавоьрзушехь, и толпа йолчу агӀор дӀавоьрзушехь, цо суна шен киснахь хилла, цуьнан шен на взводе лаьтташ. Цо суна, короче, правый агӀор висок чу, и аса волуш йолу тапча туху. Ага. Ислам, кхин цкъа ас внимание обратить йо оцунна. Хьо тӀеваханчу хенахь цигахь и лаьтташ нах бу, и Чернышев Денис бохуш волу, и ОМОНера дӀаваьккхина ву и цара за превышение служебных полномочий. И юьстахваьлла лаьтташ волуш, хьо цунна тӀе а воьдий, цуьнан хӀара хӀун ду, мила ду аьлла вистхуьлучу моментехь, вуьйш латабуьйлало, хьо цаьрга дӀахьожушехь, хӀокхо хьуна хьа а йоккхий, киснара аса самый чӀогӀа тапча юкъе травматический. Прям висок и тапча туху цо хьуна, туй? Прям в упор, да, в упор, прям цуьнан тхойшинна юкъахь расстояние яц ах метр, прям со цунна впритык тӀе а вахана, вистхуьлуш ву со цуьнга. Нах телефон тоьхна, хьа а балийна, ахча дӀалур ду аьлла, хӀара иштта спектакль хӀун дан хӀоттийна туда-сюда. Со вистхуьлуш Ӏачу моментехь, и толпа юкъахь цхьа латабуьйлабелча, цхьа всё равно цхьа буй тухуш, бийта хӀума тухуш, цхьа саддолху, хьо цхьа всё равно цхьа дӀавоьрзу хьо автоматически, хӀун ду те аьлла, со дӀавоьрзушехь, да, оцу моментехь цо суна правый висок чу туху иза коьртах. ТӀаккха со вахьа ву, со вахьа ма ваьжнехь, оцу моментехь оцу толпан чу а водий, Анзорина юьхь дуьхьал тоьхна цо иза. Ну, суна и момент суна гина яц. Анзорас боху иза, шен тата ма даьллинехь, хьо волчу агӀор тата ма даьллинехь, и шена хьан чу а водий, юха шена юьхь дуьхьал туху цо боху и Анзорас. То есть, оцу Чернышев, Анзорина хьажа а? Оцу Чернышев Дениса хьуна тапча тоьхначул тӀаьхьа хьо охьа ма вежжехьа, юха чу а водий, Анзорина туху цо и, туй? Цунна в упор где-то метров с 4 туху цо, и в лоб он попадает прямо. Да, да, да. Юха Анзор вахьа вуш цигахь, Анзорас уже кхидӀа дуьйцуш ду иза, с его слов бахьа. И Анзор вахьа ма вежнехьа, и шен коьртах и кхетчи цхьа ощущение чӀогӀа цхьа дац, дика ма ца хуьлий там, не соображаешь. Юха и вахьа ваьлча моментехь Анзорина кхин а белшах, шина белшах тоьхна, и цара уже хьатоьхна ца хаьа, и хӀунда аьлча цу толпа юкъара кхин а ялх саг герз тухуш вара. Вукхаьргахь битанаш яра, турбанаш яра, кхин а ялх плотно герз тухуш вара. Травматический тапчанаш. Ну, травма чу еттеллаш, Ибрахим бохуш ву, Анзори племянник Ибрахимин кхуза кхетна иза, Анзорин кхуза кхетна иза, тӀаккха и пуланаш цигахь карийний, и чу ихна, и хьаяьхна йолу пуланаш уьш, и травмати пуланаш ю. А суна и Анзорний кхеттарг, и хьаяьккхина ши пула, и аса пуланаш ю. Коьртах кхеттанаш. ТӀаккха цигахь юха хи дӀа и хилла. Юха со метта веана, со охьакхеттачул тӀаьхьа со метта веана, суна уже цхьа зим, уже хьан лард вогӀуш, корта зим болх бан болуш, ты уже понимаешь, тӀаккха и Ӏедал дуй хууш. Цу Ӏедална дуьхьал Ӏедалца бан тахана хӀума долуш ма, цу Ӏедалца долуш дац на данный момент, Делан хетамца. Оцу Адамаса Делимхановс подключиться дина, и Бастрыкин волуш волу, и Следственный комитет карахь йолуш ву и по России, тӀаккха и Чайка волуш верг, иза прокуратура полностью цигахь ву иза, церан главный. Делимханов Адамаса иза аьлла, иштта дӀа а кхачийна хӀара информаци, Адамаса и письмош дӀахьайтина цу шинга, Дала мукъ лахь, хир ду церан, цу керстийн харцо чекхдайра. Дала мукъ лахь. Юха оцу моментехь со уже меттиг ма веанехь, со гуш дуй, картина дӀахьуьйтуш, схьахьуьйтуш, гераш детташ и движение. Юха цигахь буквально метров 60-70 иштта жима заборан дехьа оцу заправка ю цигахь. Бензин хӀума, солярка хӀума а долуш заправка ю цигахь. Цу заправкана сразу дӀа тӀе воду со, со тӀе ма веднехь, шиъ суна тӀаьхьа воду. Юха со цу заправкина тӀе кхоччу хенахь уже цигахь камераш ю лоцуш, цигахь видеонаблюдение ю. Ткъа царна и юйха, и шиъ а тӀаьхьаведа волу суна, шиъ суна тӀаьхьара волу. Ас сразу оцу заправки чу а воьдий, цу заправки чохь йолу зудчуьнга Хьайдо хьакхайкха олу. Хьайдо хьакхайкха, цу меттехь конкретно боху вуьйцуш гераш детташ. Цу зудчо телефон туху, Хьайдо хьакхайкха цига. Юха шайвиги уьш герз хӀума шайн тоьхна шайн движение зина ма бойнехь, уьш цигара шайвиги дӀайхула цигара, уьш дӀабуьйцу цигара. ТӀаккха Ӏедал хьан тӀедогӀу цига заправке, Ӏедал тӀедеъча, юха Анзорара уьш цигара бегги уже дӀабойла, ша берш дӀабойла, цигара цара заправке тӀе ма баьхкинера со цига, дӀавуьгу цара больнице. Юха аса Анзорига телефон туху, телефон тоьхча Анзора шена иштта герз кхаьчна, коьртах а кхаьчна, шиннан бажах а кхаьчна, шаьш охьагӀур ду цига больнице, покачи олий, цара иза олий, со кхуза миллион больнице хьавало, больнице хьа ма валийна, уже конвой ю сан неӀарехь со ларвеш тӀаккха. Цара хӀун до аьлча, юха и снимок хӀума йоккху, юха миллионе дизелантский вахьа цигахь операци йо суна. Операци ма йиннехь, юха кхоалгӀачу дийнахь, хӀун иза, 3 февраля. Уже со нормально уже меттавеана ву со, ну, юьхь хӀума йистина йолуш иштта. Лар-лист хилий и хӀума дац, ну, меттавеана уже соображать еш ву со. ТӀаккха суна хьан чохь йолчу тӀаьхьа а йогӀий письмо дахьа суна. 3 февраля суна почти чу письмо кхоьссина цара. Хьуна, короче, дело возбудить дина, приостановить дина. Ахь, короче, цу Чернышевна шозза герз тоьхна куьйгах. Цо хьоьгара хьааьккхина, хьуна юха а тоьхна, хӀинца и доказательства пока гулдина яц, цундела возбудили и приостановили дело, олий, суна тӀехь письмо дахьа. Цу письмо тӀехь яздина дуй, хьо реза вацахь, в течение 10 дней обжаловать дехар важа. Юха ас тӀаккха сразу хӀокхаьрга сиха адвокат лаций, чех движение ян еза, олий, чех царна дуьхьал и, хӀун иза, заявление, показания, ша долу хӀума и дерриг и болх дӀаболабо, и дӀаболийча хенахь, с 3 числа дуьйна суна схьахетар, и дӀадолчохь дуьйна в курсе ву. Не, 7 февраля туьйхира соьга телефон, 7-го дийцира соьга, Ислам. Ну, суна примерно, суна хетарг, с самого начала, или, ну, хӀара доладелчахьана ду-кх, 3-й, 7-й, йоккха разница яц тахана, примерно, хӀара доладелчахьана дуьйна хьо связехь ву вайшинна, хӀара телефон со больницехь волуш дуьйна полностью хьо соьца связехь ву вайшиъ. Постоянно хьо хӀора дийнахь хьо гӀуллакхана сагатдеш деш ву, каждый день, да, шозза-кхузза телефон тухура ахь соьга, со больницехь волуш. ТӀаккха хӀара процесс хӀинца йоьдуш, цара цунна хӀун до хьуна аьлча, цара кхоалгӀачу дийнахь и сарахь хьавогӀу, ша-шена куьйгалла и ши царапина а йой, типа, ас шена шозза герз тоьхна куьйгалла, ша соьгара хьаяьккхина юха тоьхна, адвокато ахь герз хьадаьккхина бахахь, мичахь аьлча, и герз ша дӀакхоьссина, и карош дац, и кара ца дина, и герз, и аьлла цо, мне менты сказали мегионский выбросить, я выбросил. ТӀаккха адвокато юха хотту цуьнга: «Хорошо, выбросил, а почему в медпункт не обратились?» «Да мне менты сказали, езжай домой, прячься», боху цо юха. Жена вытащила пули, испугалась и смыла в унитаз эти пули. Бохуш иштта и беспредел ю церан с самого начала йоьдуш, тӀаккха цигахь хӀинца дукха хан йоццуш цхьа кӀира хьалха хуьлий, 27 декабря. Короче, кӀира сов хан ю, 27 декабря тасвин тӀекхой, шаьш хьуна хуьлу обвинение ю предъявить деш. Чернышов потерпевший признать вина, хьо обвиняемый ву, короче, ахь цунна герз тохана, олий. И до цара тӀаккха адвокато цига соьл тӀехь вахьийна постановление ю, и постановление ган ма гина адвокато, хьо дӀакъовлуниг шуна олу соьга. Хьо дӀакъовлуниг шу постановление ю соьл тӀехь, и следователь чуьра, кабинет чуьра ара ма яьллинехь боху цо соьга. Юха аса чохь йолчунга СМС язйо, суна хӀуманаш кечъе, со дӀакъовлуниг шу олий. Юха хӀокхо цига телефон тухий, цу следователь царна хьара, оказывается, деш хилла ю там шайн вовшийн цхьа общаться деш, и следователь, и хӀара вместе учились. Юха тӀаккха цу следователе хӀокхо олу, тахана дӀакъовлуш ву вац олий, цига телефон тухий. Юха цу следователо, и следователь ша суна вовшах волу цхьа кӀентан зуда ю иза, и следователь, иштта. Цхьа Делан къинхетам цо иштта пока шега далуш дерг ша дийр ду подписка, они вывезли, вуьтур ву олий, пока иштта подписка йина. Цу тӀе деана ду хӀара хӀинца кхана-кхана хьийча суд еш ю. Цу шина дийнахь судьяно ша точка ву бохуш, гуттар шаьрта лаьцна ю судья. Судья, прокурор полностью церан агӀор болх беш бу уьш, церан адвокаташ санна болх беш бу уьш. Иштта хӀума ду-кх, Ӏийса, хӀинца цхьа Делан къинхетамца. Пока Дала мукъ лахь иза, оцу Адма-Хьимица письмош тӀе цу гӀуллакхца, и цу вай движение ерна дац цхьа. Сатуьйсур ду-кх вай дикане. Амин. Иштта хӀума ду. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Ислам. Дала аьтту бойла, Дала аьтту бойла. Дала аьтту массеран а бойла. Хьуна оцу цхьана накъостана тӀехӀоьттинарг на ровном месте чӀогӀа зулам ду хаза, нехан санна чӀогӀа. Дала мукъ лахь цига и дикане чекхдовларе сатуьйсур ду вай. Харцо чӀогӀа лелайо цара, бакъдерг дийцича. ЧӀогӀа харцо лелайо цара. Харцо чӀогӀа ю, харцо чӀогӀа ю, хьанал лууш. Ислам, тӀаккха. Лело Ӏеман бу уьш. Да. Харцо лело Ӏеман бу уьш. Ну, Дала мукъ лахь вай, Дала динчунна реза ду, Дала динчунна вай реза ца хила йиш а яц, Дала церан харцо чекх йолуьйтур яц, ялийта ца еза, ялийта еза, ялийча вай Дала мукъ лахь реза ду Дала динчунна. Алхьамдулиллах. Дала мукъ лахь. Цундела просто хьан ситуация делахь дика ду ахь, Ӏийса, иштта телефон тоьхна делахь, чӀогӀа как раз дац, цхьацца моменташ и чохь, интернет чохь цхьа дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш, нохчаша хӀун яздина, кехат яздиний, заявление хилий, важа хилий, хӀара хилий бохуш, цхьа ца кхеташ нах а дукха бара чу чохь. Иштта хьан дӀахаийтина чӀогӀа дика ду хьуна, Дела реза хуьлда. Массарна хуьлда. Массарна хуьлда, Ислам. Ну, кехат ца яздина, кхин цига хӀун дийр ду? Гуш лаьтташехь, харцо хилча, 15-16 стаг ван веана, виъ стагана герзаш диттина, уьш дӀабахана хилча дуй царна? Да, да, Ӏийса, тӀаккха опять же, вайн дуьхьал, конкретно вайн дуьхьал хьадичий байна, вай 3 февраля, цара первый цара Ӏедале уьш бойчий байна, вай Ӏедале дойла дац, тахана просто цхьа ца хууш, цхьа тӀаьхьа ца кхуьуш, ца кхеташ дукха нах хуьлу-кх оцу чохь, интернет чохь дац. Просто шена и тӀе ца нисделча, цхьаьна и ца хаьа, чу яздан хала дац, и яза а йоьчу чу, тахана нийса доцург яздича, ша цхьа доккха хӀума дина моьттуш дукха нах бу чу чохь. Цундела тахана иштта нисдина чӀогӀа дика ду хьуна. ЧӀогӀа дика нисдина ду хьуна. Дала бу хастам. ДӀахьийча, всё равно паргӀат хуьлу-кх хьо, дац. Тахана хатта ца хоттуш, чу а волий, хьажа а хьожий, шен дагахь дерг чу яздо-кх, дац, нийса ма дац и. Да. Дала мукъ лахь, ша верг Дала дӀанисволу, нийса новкъа. Амин, амин, амин. Ислам, тӀаккха хӀара, в принципе, ахь хӀинца цигахь дерг дийцина, тӀаккха хӀинца трубкас охьа а йиллина, юха Хьамзатига телефон тоьхна, цуьнга иштта по юридической линии иштта хӀун ду, мила ду аьлла вист а хуьлуш, Хьамзатига телефон тухур яра хӀинца. ТӀаккха хьуна, алло. Руду. Алло. Ислам. Ислам. Алло. Ислам. Руду. Звонок сорваться дийца, юха дӀатуху вай. Так. И Шамиль бохуш верг йоцур, ялхаза, ворхӀаза заблокировать вина аса, и суна ца хаьа, и цо хӀун леладо цхьа программист вуй. Ислам, ас хӀинца вай шен къамел иштта дерза а дина, юха Хьамзатига телефон тухур ю, иштта юридически агӀор кхидерг хӀума хатта. ТӀаккха хьуна цхьа хӀума аьлла, хьуна дукха нах бу хьуна чӀогӀа сагатдина, хӀокху дуьне мел ду, нохчий, гӀалгӀай хьуна сагатдеш бу хьуна, цундела. ХӀаъ, да, да. ХӀаъ. Ӏийса, хӀара Хьамзат вуй, адвокат вуй, хӀаъ, Хьамзат, хӀаъ, Израил. Израил. Иза хӀара суна нисделли, хаа ма хиънехь, ша соьца связе а ваьлла, дац, тахана, нохчий дог долуш кийра кӀант ву иза. Ша соьца связе а ваьлла, цхьа а кепара, цхьанний копейкана шена хьоьгара цхьа хӀума ца оьшу ша Делан дуьхьа. ГӀо дийр ду хьуна аьлла, подключиться дина ву вай Хьамзат, цунна Дела реза хуьлда. Кхузий сан судьяш йоьдуш йолуш, кхузий даьхкина долу берашна шайний хаьа, шаьш веанарг, ца веанарг, аса тахана цӀераш йохур яц цхьанний. Цу берашна Дела реза хуьлда. Кхузий сан судьяш йоьдуш йолуш, даьхкина хилла бераш дуй дӀахӀиттина. Царна Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа долда церан. Амин, амин, амин. Иштта хӀума ду-кх, Ӏийса. Дика ду, дика ду, Ислам. Дела реза хьуна хуьлда тӀаккха. Къар ма ло, Дала мукъалахь дикане сатуьйсур ду-кх вай. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Дала динчунна реза ду-кх вай. Дика ду, Ӏийса, тӀаккха. Дела реза хуьлда хьуна. Давай, массарна а хуьлда, Ислам. Ӏадика йойла, Ӏадика йойла. Так, иза Абдуллаев Ислам вара, оцу Ханты-Мансийский округехьа, Мегионехь цигахь хилла долу хӀума дара цо дийцина. ТӀаккха аса хӀинцехь телефон туху Хьамзатига. Цо вуьйцуш вола, так, собар делаш. Цо вуьйцуш вола адвокат ву и. Ша иштта связе а ваьлла, ша цхьа а хӀума, ахча хӀума хьа ца оьцуш, цхьа делкъанетамца, Дела реза волу некъ бу цо лелош берг, Дела реза хуьлда. Иштта дара а ваьлла, ша Делан дуьхьа гӀо дийр ду хьуна аьлла, иштта подключиться а дина, лелаш вуй Хьамзат. ХӀинца ас иза, цуьнан цхьа видео яра кхин дукха хан йоцуш шуна гина хила мега, цхьана иштта обыскаш хилла, цхьа обыскаш хилла, хӀинца шайна а бахка мегаш бу уьш, ас хӀинца цуьнан видео карехь гойту шуна. Шена а бахка мегаш бу уьш, нагахь санна шена цхьа хӀума подкинуть яхь а, ша и хӀума ца лелийний шуна хаьа, гина хила мега. 6 декабря 2018 года. Моя фамилия Израилов Хамзат Ахматович. Я адвокат. Я сейчас занимаюсь делом по обвинению Чернышева Дениса, бывшего сотрудника спецназа, в том, что он стрелял в людей, нанес им тяжкие телесные повреждения. Вчера, 5 декабря, в Покачах был остановлен автомобиль, в котором находились трое уроженцев. Вот, и ву шуна, ас хӀинца телефон туху шуна. Они были избиты. Так, собар делаш. Так. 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 О, хьаийца. Алло. Хьамзат, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Ӏийса. Хьамзат, лаахь ца лаахь прямой эфире вон вистхила йиш йолуш вуй хьо? Вуй. ХӀун деш ду, Хьамзат, могуш Ӏай? Алхьамдулиллах, Ӏийса, дика дӀахьош ду. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Ой, оцу судан Ну да, кхани, кхаьначи хила еш яц и суд. А, кстати, сразу ас Исламига хатта ца хаьттари, кхана 10 даьлча по местному времени ю и я по московскому ю и? По московскому 8 хуьлу иза. А, по московскому. А, по московскому времени 8 хуьлу, по ханты-мансийскому времени в 10 хуьлу. Мегионехь ю, городе? Ю, Мегионехь. Ага. Ясно. Ислам, и, кстати, и видео яц, волцунаха. В общем, дуьйцучу хенахь, ас на всякий случай, иштта дӀа а яздина, сохранить йийр ю аьлла дийцина дарий, ну, цхьана кепара распространить, цхьана яхьийтинчух тера ду ахьа. Иза дӀасамаяьллий вай? Просто кхузахь ситуация муха ю? Когда дӀаяздина хенахь, просто я герз кхуссу ду, я наркотикаш кхуссу ду, долиг ма дарий. Цхьа цӀе я, шолгӀаниг я, кхозлагӀниг я, я Ӏедал беллой. Шайн дагахь иштта суна гӀуллакх деш санна хуьлу. Ларло, хӀара ду, важа ду, но леррина бахкийтина буй хууш ма дуй, хьан бахкийтина буй. Иштта дӀадоладелира, йо, тӀаккха, хӀокху шуьга яйтина, сиха йолуш, намус бац, саьрга дӀасакхоьссинера. Просто уже хилахь, случай ву, дӀаяьлча аьлла, цара хьалаьцна аьлла. Иштта дӀасаерза кхин. Да, в принципе, если иштта хӀума дан упредить дан нийсина, делайна. И видео муха яздинера аьлча, Алан бохуша, и зарплата дӀа ца делла волу кӀанта оцу буьйсанна чу баьхкина, цунна обыск йо шаьш аьлла. Цунна обыск йо вообще цхьа а бахьана ма дацара церан, дацарий, Хьамзат? Дела, церан бахьана, цхьа а бахьана царна оьшуш ма дац, Ӏийса. Ну, иштта. Цара кхузахь нохчий бехаш дац. ХӀаъ. Уже масийтта обыск йина, любой цхьа преступление хуьлу. ХӀаъ. Уллехь, случайно, бӀе а ваьлла, сий а ваьлла, цхьана цаьрца нохчий яьлла, хьайна волу нохчий велахь, оцу нохчи волчу чу го и свидетель, го, обвиняемый ца вуьйцу, подозреваемый ца вуьйцу. ХӀаъ. Просто человек, который является свидетелем чего-то, может являться свидетелем, и суд выносит постановление на обыск свидетеля. И вообще, вообще цхьа логика йолу хӀума ма дац и. Свидетеля вызывают, если повестка моя, вообще, по законодательству тебе должны дать повестку, тебе повестку вручили, ты приходишь, даёшь свидетельские показания. Кхузахь ОМОН ялуш, ботвош, китвош, ботвош, йохуш, чуьра ша йолу кабек, телефонаш, компьютерш, ша йолу хӀума дӀа а хьуш, йоьш хьа ца луш, и хӀумаш лелош, тӀаьхьа де догӀу лелош. Астагфирулла. ХӀокху ара хӀара и гӀуллакх дӀадолийна ситуация иштта хаа ма хаьа, шайга муха яра. Они, по всей видимости, думали, как уже к этому времени закончится судебный процесс. Ага. Но получилось так, что я в дело вошёл, я взял почти 20 дней, я ознакомливался с делом, потому что несколько томов, надо было всё выяснить. Сентября дара, или в августе дара? В сентябре. Да, я за один день до судебного процесса, вот, последнего было. Ага. Йо, Ингушетия ваха веза, йо, иштта, и они хотели чехка затягивать, затягивать. Мы не понимали, куда речь конкретно. Они сейчас, до того, как закончилось вот это дело, они возбудили уголовное дело и обвиняют уже обвиняемого Ислама. По 112 часть 2 они обвиняют уже Ислама. То, что он якобы нанёс телесные повреждения средней тяжести и Чернышеву с применением оружия либо предметов, приравненных к ним. По всей видимости, это моё понимание этого, что они взяли, что решение суда, которое сейчас будет, основываясь на решении этого суда, сделать уже уголовное дело уже против Ислама. Но вот проблема, пока у них это не получается. Ага. Хьамзат, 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 цхьана секундехь собар де на связи, на телефоне, цуьнга ответить дина. Отключаться ма дела. Да. Так, да, так, юха дӀатухур ю ас хьадийцахь тӀаккха. ВӀайилла цо. Ӏийса, и ситуация муха ю. Они сейчас возбудили вот это уголовное дело, основываясь на показаниях этого Чернышева. Ага. Это нонсенс просто. То есть на данный момент обвиняемого при том ещё. Да, на данный момент они просто что сделали? Мало того, что они Чернышева перевели и сделали ему квалификацию уже более мягкую, чем у него была. Сделали на превышение необходимой самообороны. Мы убрали одного прокурора, потому что хули там лёшник. Сейчас второй прокурор. Мы заявляли, я и мой коллега, и адвокат, мы заявляли против протест этому прокурору, просили судью поменять прокурора, потому что он не сдаёт. Это сторона обвинения. Сторона обвинения всегда должна придерживаться, государственная сторона обвинения должна придерживаться тем, что обвинять, а не защищать. Ну да. Прокурор, вместо того, чтобы обвинять Чернышева, не задаёт ни один вопрос ключевому свидетелю, второму потерпевшему, вот. Они не задают ему ни один вопрос. Свидетель, которого я допрашиваю со стороны обвинения, цара валину, я просто не могу всё рассказывать, что я разглашаю. А, не, я задаю ему вопросы, свидетеля, судья, со сацво. Она меня останавливает, не задавать вот это. Я говорю, ладно, я перефразирую, я задаю другой вопрос. Опять этот вопрос убирается. Хотя свидетель там, понятно, что даёт ложные показания. Но судья это видит, все это видят, но абсолютно. Хули, просто я совета духис. Да. Просто я совета. Есть заказ, есть заказ сверху. Сделать всё возможное, чтобы, как нам объяснили, мы защитим честь мундира. Хотя человек обвинялся по нескольким уголовным статьям. Он четыре или пять раз привлекался, но ни разу. Пять раз, пять раз привлекаться дина ву боху. Да, четыре или пять, я ж не ценяюсь, но то свидетели пропадали, то ему давали условный срок. То, что в прямой эфире, а у просто суд хуьлу. Шайн мидалш, юмш, ой, побегуш похки. ОМОНовчий, спецназовчий, хуй ца хошал и дезли. Уьш и тя пыйта так вовцик. А вай нохчий буй? Цига вовши. Ца шо бехка нохчий. Дал бухастан бехка. После обеда суд хилча, ши кхотаг ца хуьлу цигахь вайниг. Астагфирулла. Да, первый суд там дийнахь бывает, да, чего цхьа нисделан, цхьа дайкъа, я там дукха адам гулдин, там видео сняли, вот это всё сделали. А ещё суд, он же каждый день. Тахана дина ислам вуй, для него это же в любом случае поддержка есть. Понимаете, бехк боцуш волу стаг вуй, которого позвали туда, хьавола, вига, вига, и шайдала гӀо хила. Абсолютно цхьанна даз гӀо дина доцуш. Ахча ца дина, больница уьш ца дина, дийца дукха дуьйцу, но дина хӀума доцуш ду. Дело оставили на самотёке. Да, да, он просто довели до того, что дело сделали, что его обвиняют теперь. Хотя бы гӀиллакхан, бахка-бахка, и суд дӀаяллалц. И хазахета ма вац цигахь цхьа а Ӏаш. Дера вац. Ну, подождали вы до обеда, подождите ещё до вечера, хӀума хир дац шуна. Да. Дела, иштта ду. Иштта ду. Ситуация, ну, ситуация хӀунда хаьа цигахь дерг. Тахана дина хӀинца то, что его обвинили, Дела кира душа дерг мы стараемся, в любом случае, цхьа долуш дерг олу дийр ду, хьовса ду тхо. Но, по крайней мере, Дала бухастан ислам, цо хьадуьйцуш долу къамел, сдаваться он не намерен. Ша чу валахь, в любом случае, цара бохучара тхо гӀуттар дац, дика цара чекхдойр ду тхо. ГӀурдин цара цунах. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Хьамзат, Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, ахь лелийнарг, Ислам са элара хьо, шен и гӀуллакх доладелчу хенахь, хьо связи а ваьлла, хьо адвокат ву, хьайна цхьа а ахча а ца оьшу, хӀума а ца оьшу, хьайна иштта далуш долу Делан дуьхьа накъосталла деш чекхвер ву аьлла. Хьо шеца связи а ваьлла, иштта юххе а хӀоьттина, чӀогӀа шен накъосталла деш хьан вогӀуш ву бахара хьо, Хьамзат. Дела реза хуьлда хьуна, доккха хӀума ду и хаза нехан санна. Дела дукха. Дела реза хуьлда. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Бусалба ду. Телефон тухуш, нохчи туху, гӀалгӀай туху, в любом случае, хуьлий, сагатдеш дукха адам ду. Дера дуй, дера дуй. Нохчий бу, гӀалгӀай бу, дукха, дукха бу. Де, къамел доцуш, гӀалгӀай деш ду. Соьга. Ду, шадерг де ду, хуьлий, Дала бухастан дукха вайнех чӀогӀа хуьлий, Франция, Германия телефонаш ечча. Да. Соьга и хӀинца 27-го дарий иза, декабря и Ислам тӀе а кхайкхина цунна и решение, судебное решение ю и, хӀун ю и, обвинение, обвинительное и кехат дӀагайтинчу хенахь. И цу чуьра араваьлча соьга первый телефон тоьхнарг цигара Ӏийса вара-кх гӀалгӀай, Ингушетии представитель вара соьга телефон тоьхнарг, хаийта. Дуьххьара даже цо туьйра цунна. ЧӀогӀа иза кхиберш а бала кхочуш, доглаш лелаш бу хаза нехан санна. Просто гӀуллакх дуй, цунна, суна соьга хаьттича, ас баркалла эр дара, и Мухьаммад бохуш Симферополера ву цхьа гӀалгӀай кӀант. ЧӀогӀа хуьлу. Даурбеков Мухьаммад ву. Эша ахча хир ду шуна, эша ша хир ву шуна, шен лойзаг ша поднять вийр ву бохуш. Цундела хӀара хӀумаш дуй цхьа, нохчий, гӀалгӀай, Далла бу хастам, вай цхьа нах ду. Дала мукъ лахь. И Даурбеков Мухьаммад ву, Яндарера, Дела дӀа ву и, чӀогӀа дика накъост ву, суна май баттахь вевзина ву и. Цу хенахь дуьйна да, любой хӀокху чохь цхьа хӀума хилча, сразу связи волий, эццехь шен бойуш нах бу хьуна, хьало, информация хьало, ша связи волу хьуна олий, хьовш, валла ву массо а метте кхача гӀерташ, накъосталла дан гӀерташ, валла ву-кх, доккха гӀуллакх ду-кх. Дела реза хуьлда цунна а, массарна а. Цхьа комментарий еш яра иза дукха долуш. Цхьа угроза ца хилла, хаьттича еш ву и адвокат. Цхьа хӀума дуьйцуш вац, иза вац бохуш. Ас массаьрга цаьрга аьлла дара. Инстаграм чохь Израилов Хьамзат сан страница ю шуна. Цигахь сан телефон ю шуна. Со хаьттича еш ву моьттуш верг, еш ву бохуш верг. Телефон хьатӀаван йиш. Дуьйцур ду шуна. Проблема ю. Хьамзат, ас цхьа хӀума эр ду, иштта хӀумаш язъеш берш, цхьа, суна цхьа ца кхетам болуш, кхетам бац церан, ца хаьа царна дуй, тӀаккха шайн хьекъале дерг ду цара язъеш дерг. КъинтӀера вала, Дала мукъ лахь, Дала хьекъал лойла царна, аьлла, Ӏадбита. ХӀума, хьуна дуьхьал хоьтту цара къамел а дийр дац хьуна никогда, я хьоьга телефон тухур яц мара дийча. Цхьацца нах бу чухула, шена цхьа дагадоуьйту, хӀума дӀа а язйой, юха кхано, юха дохко а болу уьш, кхета а кхета уьш, но и яздинарг всё равно аьлларг диса а дуьсу. Иштта внимание обращать ма е, Хьамзат. Дукха хилла хьуна, дукха гина суна уьш просто. Дукха бу уьш. Внимание обращать ма е. Хьо хайп еш лелаш велахьара, кхечу агӀор хир дара и дуй. ХӀунда аьлча суна хаьа примерно, хӀинца муха эр дара, со шуьца общаться дина ца Ӏаш, цигахь, округехь дукха нах царна связехь ма вуй со, представительца ву со связехь. Цигара общине руководитель Мовсарица ву, кхечуьнца ву, кхечуьнца ву, цигахь оцу регионехь волу нахаца ву масса. Шун цигахь йолу давление примерно шуна санна ца хаьа, ахьа а ма хаьий суна. ТӀаккха никакой хайп не стоил бы того, что подвергаться такой опасности, которой вы там подвергаетесь. Дуй, хьо цига тӀе а вахана, тӀехула тӀе ахча ца оьшу, ахча, аьлла, ахча ца оьцуш ахь. И оцу нахе вообще ла ма довла, дуй, са ма гатделахь цунах, Хьамзат. Дела реза хуьйла хьуна, Дела реза хуьйла, ахь мел деш дерг а. Айса, суна уллехь Хусайн ву. Вай представитель вац, вай ма. Ага. ХӀаъ, хӀаъ. Вот. Иза ву суна уллехь, вистхила. Как раз цхьаьнакхетар ву гулделла кхузахь. Ага, Хусайн бая? ХӀаъ. ДӀалон, вистхилийта, Хусайн, вистхилийта. Айса, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Хусайн. Айса, хӀун боху, ай? ДӀадош ду, Дала ма, хьо эфирехь ву хьуна, сразу боху хьуна, нах боху хьуна, эш. Айса, хӀокхузахь, вовшахкхетта дӀа ду. Связь дӀабочу, салам. Хусайн, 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 Хусайн. Хусайн, собар делахь, цхьа жиммал глухой хеза ахь дуьйцуш дерг, жимма иштта чӀогӀа хезар долу агӀо йина, аз чӀогӀа ма дара. ХӀинца муха хеза, Айса? ХӀинца чӀогӀа дика хеза. Гуттар сема ду бара, оцу Хьамзат уллехь ду, Хьамзат ларуш ду, Дала мукъ лахь. Да. Дарваза риш яцар. Массаьрга салам маршалла ду. Эфирехь мовлид мел болчаьрга. Дала мукъ лахь, Делера маршалла хуьлда. Ас кхин цкъа вовзийта хьо, хӀара Илимбаев Хьусайн ву, цӀера ГӀойтӀара ма ву хьо, вуй? ЦӀера ГӀойтӀара ву, представитель главы Чеченской Республики в Ямало-Ненецком федеральном округе ву, но дукха хенахь оцу Ханты-Мансийский округехь Ӏийна, дукха са ша дерг а цигахь дукха ма дара дийча. ХӀинца а уьш болчу вогӀун ву. Дела реза хуьлда, Хьусайн, тӀаьхьа хӀинца ладугӀуш бу кхунна. Иза ахьа ма телефон царна дийцар, но в любом случае, кхузахь лаьцна, кхузахь бен бар шайгара, Ямало-Ненецкий, Ханты-Мансийский округа, как бы, оно единое целое, просто разделили по частям, короче. Ага. Цундела, значит, разрозненный ю, йо, праздник шан хьадаьхкина, кхузахь цига со помощник царна хьалавеана, кхузахь ду тхо, именно оцу гӀуллакхана тидаме а оьцуш, хьадаьхкина Ӏадлан, кхузахь волу вай ког-кагийна, хьавеана Ӏадлан, вадича. ХӀа, во ког-кагийна цуьнан. Да, бара цо. Дика вен да, вошана ког-кагийна Ӏадлане. В любом случае, кхана цигахь хир ду-кх вай. Дала мукъ лахь. Хьусайн, кхана доьлхуш дуй шу цига? Да, да. Вуй, да, хьо да, гӀола, да, Дала мукъ лахь. Делар, гӀолаш. Дела реза хуьлда шуна. Обязательно. Иса, так, ас Хьамзатига дӀало, Хьамзатига дӀавистхуьйтур, так, короче, масега тӀедеана телешерцар иштта муха делахь, цаьрга Дала декъал войла, эфирехь мел волчаьрга. Дала вайн бехке дойла, Дала вочун лардойла вай, Дала вовшах дезар дашал войла вай. Амин, амин. ХӀокху нах комментарийш язъеш бу хьоьга, Хьамзатига, салам маршалла ло бах цара, нах салам маршалла до эфирга. Амин, амин. Дала аьтту бойла, Дала аьтту бойла. Амин. Салам, Хьамзат. Хьамзат. Хьамзат, тӀаккха, в принципе, хӀинца кхана, кхана айчи шин дийнахь и суд ю шу хила езаш, Дала мукъ лахь. Кхана айчи дӀадоьрзур хир дац, Дала мукъ лахь. Не, дӀа-м доьрзур хир дац, но подряд шин дийнахь хир ю ма аьлли шуьга, аьлли? Подряд шин дийнахь хир ю, пока ас хӀун ду эр дац, кхана айчи. Потому что и как свидетеля допросим, что на хьажаруса, я делаю заявление, если они мне его не поддержат, я уже буду жаловаться туда, в Москву, и корпусу на хухар. Куда ему вас я задержать вийр ву аса. Дала мукъ лахь. Дика ду, дика ду, Хьамзат. ТӀаккха, Соьга салам маршалла дӀало, Дала аьтту бойла массеран. ХӀорш нах хезаш бу хьуна, хьайна цхьа напрямую обратиться де, нах хезаш бу хьуна, хьан дуьйцург. Массаьрга алор дара суна, сагатдеш волчуьнга, Дела реза хуьлда шуна. Шу поддержка хилча, исламан аьтту шуна, массарна аьтту шуна. Сагатдарна, гӀуллакхана иштта хьоьжуш хиларна, Дела реза хуьлда массарна. Амин, амин. Ӏадика далийла, Ӏадика далийла. Дала тӀаьхьа, Дала аьтту бойла шу, Хьамзат. Ӏадика йойла. Так. В общем, иштта хӀума ду-кх цигахь дерг. Кхана по московскому времени 8 часов хуьлу и, по ханты-мансийскому времени 10 часов хуьлу и, Мегионехь суд ю. ТӀаккха цигахь шен ваха йиш ерг, шен ваха аьтту берг, просто поддержка цига вахча чӀогӀа дика хир ду. Дала аьтту бойла шу. Иштта хӀума ду-кх. Цундела хӀинца хӀокхунах дерг юха кхидӀа, уже 48 минут хан яьлла вай эфирехь долу. ТӀаккха кхидӀа цунах лаьцна шу цхьа хаттар делахь, Исламца а, Хьамзатца а шадерг шайга дийца дезарг шадерг дийцина, кхин цунах дийца хӀума ду аьлла ца хета суна, бакъдерг дийцича. Шу нагахь санна хаттар делахь, волу цунах сайн хуург аса эр ду, иштта хӀума ду-кх. Дала аьтту бойла шу, кхана церан суд муха хуьлу хьаьжжа, может быть, юха связи, юха эфире вала мега. ТӀаккха кхана эфире ваьлча, иштта ала аьлла заранее цаьрга, кхана нагахь санна эфире волийла хилахь. Церан цигахь дийнахь хӀун хилла хоуьйтуш, гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь, кхана. Кхана гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду вай, кхечу къаьмнашна а, кхечарна а иштта дӀахазийта а цигахь хилларг а, иштта хӀума ду-кх. Гуттар халаниг хӀун ду хаьий шуна, гуттар цхьа дог эцаш дерг. И шадерг доладалар 49 500 рублей тӀехула дӀадоладелла ду шуна. 49 500 рублей тӀехула ду и. Просто и ахчанах гӀоьртина дац и шадерг дуй, ну, цхьа пайда боцу хӀуманна тӀехула хуьлу-кх и. И кӀанта оцу балха хӀоьттинчу хенахь, хӀинца хьалха иштта динехьара, вуьшта динехьара бохам и аьттехь хӀинца и дуьйцучохь дац, но просто на будущее ас кхидӀа а дуьйцур ду шуна, и ша цхьа балха хӀуттучу хенахь, я цхьа нахаца, хӀун олу цунах, и цхьа трудовой отношенеш олий, цунах дерг дуьйцучу хенахь, И договор хӀума оформить еш елхьаре, вайнах, чӀогӀа дика хир дара. И договор оформить еш елхьара, чӀогӀа дика хир дара. И оформить ца йича хенахь, хийла вайчарна теш-бехк беш хуьлу ситуацеш ю-кх иштта. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха хӀинццехь соьга Башкирера кӀенташа хӀун хилар бохуш хоьттуш ду, Башкирера кӀенташ цхьа кӀант ву цара дӀалаьцна. Суна мелхо а пока что дӀахецна вац цара, и дуй, следствие ю цигахь дӀайоьдуш. ТӀаккха хӀокху деношкахь Дала мукъалахь оцу по Башкирии тоже диста а хуьлуш, цу гӀуллакхана цигара, Зумрат бохуш ву цига адвокат, тоже ара а ваьлла, оцу хӀуманна цӀера кхузара дуьйна дӀа а вахана лелаш дуй, дуккха а хьоьгуш лелаш а ву, и таг Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха цуьнга хатта а хоттуш, цигахь дерг а дуьйцур ду-кх вай Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду-кх. ТӀаккха хӀокхунна тӀехь эфир чекхйоккху ас. Шуна салам деллачаьрга массаьрга а Делера салам маршалла хуьлда, ва Ӏалайкум ассалам. Иштта хӀума ду, тӀаккха наха а баха, иштта Мегионехь а, цига юххехь Ӏаш болчаьрга а, оцу суде буьйлий поддержкехьара аьлла. Иштта хӀума ду-кх. Цундела Дала аьтту бойла дикачу хӀуманна тӀехь массеран а. Шу Ӏадика йойла, хӀокхунна тӀехь эфир дӀаерзайо ас, Дала мукъалахь. Ӏадика йойла шу.